السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، سيدنا ومولانا محمد ابن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه، ولا حول ولا قوة إلا بالله، أما بعد. Ajunanèpon Kiai Haji Syadidul Kiram bân sadhâjâ keluarga dhâlem è pondhuk ka'dinto. Ajunanèpon Kiai Syamsuddin bân sadhâjâ para jamaah umrah è pondhuk ka'dinto, sadhâjâ keluarga sè ngèrèng bân sadhâjâna para tan-tarètan sè bhunga-bhunga mandhâr moghâ. Akadhiyâ beberapa bulan yang lalu abdhina bi' ajunan apangghi è ka'dinto bân apangghi è compo'. Samangkèn apangghi polè, sadhâjâna papangghiyân panèka dhâr lerres è karidhoan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhiyâ kaghâmpangan abâ' kaangghuy acabis dâ' Makbara Agung Ghustè Kanjeng Nabi, kaangghuy ngalaksana'aghi ibadah umrah, ibadah haji. Sè samoghâ jhughân bânnè ghun abâ' sè tekka hajhât berangkat, mandhâr keluarga-keluargana abâ', ana'-ana' poto katoronan abâ', bân secara umum masyarakat è dhaèrana abâ' kasadhâjâna mandhâr mè-samèya èpaghâmpang sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhu kalèna shalawat ma'assalam kita haturkan kaharibaan Baginda Nabi Agung, Sayyidul Anbiya wa Imamul Mursalin, Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para tan-tarètan, abdhina èmot ka dhâbuna ulama, "An-nasu min jihatit tamtsili akfa'u, abuhum Adamu wa ummuhum Hawwa'u." Ternyata manossa ka'dinto dhâri sè bâdâ è bârâ', sè bâdâ è tèmor, sè bâdâ è dâjâ, sè bâdâ è lao', kasadhâjâ ca'èpon dhâbuna ulama samè. Samè eppa'na Nabi Adam, samè embu'en padâ Siti Hawa. Embu' bhidhâ. Sè kèyaè jhughân samè arèng seppo Nabi Adam, ummè Siti Hawa, sè bânnè kèyaè padâ rèng seppona jhughân Nabi Adam, ummèna jhughân Siti Hawa. Masyarakat sè bâdâ è ghunong, sè bâdâ è dârât, sè bâdâ è tasè', sadhâjâ padâ. Nah, coma dhâbuna ulama, mon acarèta padâ, kabbhi manossa nèka padâ. Kèng mon acarèta bhidhâ, bâdâ bhidhâ. Mon acarèta padâ, padâ kabbhi. Tekka sè kaya dhâ'âr nèngghi nasè' jumlana padâ sapèrèng, sè soghi nasè' jumlana jhughân padâ sapèrèng. Ta' kèra mon soghi pas lèma pèrèng, katarèk dhunnya. Bhutek. Sè soghi sèttong, sè ta' andi' kalambhina jhughân sèttong. Ta' kèra polana pas orèng soghi akalambhi lalèma' ya bhidhâ. Justru ghilâ jhâ' orèng kan èngghi. Èngghi. Ajunan aroko' salèncèr sèttong. Polana cè' soghina pas lalèma' tonongè kabbhi. Nga' napa gini? Padâ, tarètan, manossa nèka dhâri segi ponapa-napa saos padâ. Dhâbuna ulama. Kèng mon acarèta bhidhâna, nyata bhidhâna. Neng è ka'emma bhidhâna? Dhâbuna ulama, "Wa qimatul mar'i ma qad kana yuhsin." Mon acarèta bhidhâna orèng nèka, tarètan, è ka'emma abâ'na bisa dhâddhi kabhâghusân, ngalakonè kabhâghusân, kong-langkong pas mabhâghus ka orèng laèn, neng è ka'dinto kaulâ ajunan bhâkal andi' pangkat sè ta' padâ. Wa qimatul mar'i, dhinèng règhâna bâ'-abâ'ân, ma qad kana yuhsinu. Ghân ka'emma orèng nèka mampu aghâbây kabhâghusân dâ' ka orèng laèn secara umum, secara khusus dâ' ka abâ'na dhibi'. Nah, ka'dinto orèng nèka bhâkal bâdâ nilai règhâna. Ka Pangèran arèghâ, ka manossa arèghâ. Akadhi samangkèn kaulâ ajunan tentang kegiatan kawâjibhânna abâ' rukun Islam nomer lèma'. "Wa atimmu al-hajja wal umrata lillah." Ka'dinto maso', tarètan, ma qad kana yuhsinu. Sajân ghâtè abâ' ngalakonè parèntana Pangèran, padâ bân sajân ghâtè abâ' kaangghuy dhâddhi orèng sè bhâghus. Sedangkan orèng sè bhâghus panèka sobung polè eccap dhâri Pangèran kecuali èrghâi bi'. Padâna bân sampèyan, nèka andi' tarètan, mon èolok pas nyandher, tarètan èolok pas nyandher, ta' kèng polana èbâjâr, Ta' kèng karna pèssè, kapan nèka parlo nyandher, yolong nyandher. Bisa. Ajunan ta' kèra padâ pangrassana ka tarètan sè mon èyolok nyandher mon bâdâ bâjârna. Ta' kèra padâ. Sampèyan bhâkal kenceng prai alako, bhâkal kenceng prai sè kasabâ, kèng nolonga tarètan sampèyan sè ghâtè ka sampèyan. Lerres. Conto, akadhi ajunan cè'-beccè'an roma, matèmor sampèyan nolongè. Maka ketika matèmor sè ghâtè ka sampèyan nèka meccè' roma, ajunan todus mon ta' nolongè. Lerres. Bhâkal prai ajunan kèng dhemmi nolonga tarètan. Nah, ajunan ka Pangèran nèka ketika èparènta, mayu ka Mekkah, kèng ahajiyâ, kèng aumroh, mayu ka Mekkah, Mekkah. Ajunan ghâtè nyaman mapolo, 1000, 2000, 100, 200, 1 juta, 2 juta, ghâtè nyaman. Maka Pangèran ta' kèra padâ, tarètan, ka pasèra ommatta, ka bulâna sè ta' ghâtè, ta' kèra sampè. Ta' kèra sampè. Kadhâng bâdâ orèng nèka ngoca', "Engko' ka Mekkah ma' jhân malarat." Enca'na orèng mon ngalakonè parèntana Pangèran, Pangèran rèya bhâkal pangèstoghi ka kabulâ. Tapè engko' ma' jhân tadâ', yâ. Ko' sè Mekka-Mekka bilâ juwâl sapè, molèna ya' merrè polè salogè. Ya' sapè matè kabbhi, yo. Kadhâng bâdâ sè nga' nèka, tarètan. Nah, manabi bâdâ terjadi è nga' ka'dinto, okorna bânnè dhunnya. Manabi èokor ka dhunnya, tarètan, dâ' remma jhâ' sakèng pas bâdâ pertanyaan, nyaman dhâddhi rèng Cèna sè ta' Islam rowa. Rèng Cèna ghi-soghi. Wah, dâ' remma mon nga' nèka. Maka okorna ponapa? Bânnè masalah bab rajhekkè, bânnè masalah bab kasoghiyân, bânnè masalah bab arta, tapè masalah abâ' èpadhâddhi orèng sè salamet. Nèka sè penting. Ghâbây ponapa andi' arta bânnya', kèng justru dâpa' ka akhèrat berrâ' bâgi. Ghâbây ponapa andi' arta bânnya', justru ka na' poto berrâ' bâgi. Bâdâ nèka, tan-tarètan, bânnè soghi. Bâdâ orèng ka Mekka, è bengko nèka, bâdâ orèng ka Mekka, èman, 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 èman. Bi' Pangèran la karè berri', jhân kaya, jhân kaya, jhân kaya. Kèng sèttong bâkto, èberri' sèttong tèngka bi' Pangèran pon car-kalacèr kabbhi. Napa sè èberri' bi' Pangèran nè? Bâdâ sèttong na'-kana' sè bâk èman. Bâk èmanan, ketika la marè kabbhi pon aka-nèka kabbhi, kaangghuy abâ'na pon marè pas èdu'um ka pottrana. Nah, sèttong nèka pas bâk èmanan. Èberri' sapèlè gitu, sepon. Apa yang akan terjadi? Di antarana rèng seppona sampè' dâlâ sobung omor, pagghun na'-kana' bâi sè ghi' arep. Rèng seppona sampè' sobung omor, pagghun na'-kana' ghi' ta' kenceng maca'aghi sanajjhân sakeccap Fatihah untuk kabuka'na na'-kana'. Nèka kan musibah. Ponapa sebab? Bisa jadi karena abâ' èman ka bapa' arèya. Ya, mangkana manabi mator bab manossa nèka sadhâjâ padâ, tarètan. Bhidhâna orèng panèka coma sèttong, ghân kamma abâ' kenceng dhâddhi kabulâna Allah sè bhâghus, ghân nèka abâ' andi' règhâ sè larang. Wa qimatul mar'i ma qad kana yuhsin. Maka mon tor-mator bab urusan ibadah ka Mekkah panèka ta' padâ bân ibadah bhâjâng nèka, tarètan. Nèka ta' padâ bân ibadah pasa. Ta' padâ bân ibadah laènna ka Mekkah. Karena kennengnganna ghun nèng sèttong. Manabi ajunan abhâjâng, ta' bisa è masjid, essa bhâjâng è langghâr, essa bhâjâng è compo', bebas kan. Kasokan. Sanajjhân abhâjâng è tengnga lorong, kor ta' kor kenceng èkoca'è orèng. Bisa essa, pokok soccè kennengnganna bhâdhânna bâl angghuyyâ, cokop nè. Kèng mon hajji bân umroh ta' bisa kecuali ka Mekkah. Polana bâdâ orèng cè' terrona ka Mekkah, tarètan, kèng ka pèssèna èman. Asalameddhân è compo'na, kèng ghun ghânsor bhâjâng. Sanyatana orèng nèka ta' ka Mekkah, kèng terro èangghep marè ka Mekkah. Abâ'na èman ka pèssè. Asli ghânsor bhâjâng. È bengko ngajhiyaghi bâ'na. Kèng dâpa' ka Mekkah jhân orèng. Akabhâr ka orèng entar ka Mekkah, ternyata ghun ghânsonan ampèl, nginep è kassa'. Èpanggina bilâ? Nalèkana sèttong tarètanna entar ka tarètan sè laèn, nè pas salang dungèng. Anu rowa la mangkat ka Mekkah, dâteng ka ibadana. Ajâwâb tarètan sè onèng, sè onèng nèka sè ngaterraghi ka Sorbhâjâ. Bânnè èyaterraghi ka bandara, èyaterraghi ka panginepan. Pamessen selama satengnga bulân, Bâh, ajâwâb nèka, bânnè ka Mekkah, apa ka Sunan Ampel nginep satengnga bulân. Lha, nèka nyaman terro èangghep ka Mekkah, sementara abâ' kèng èman ka pèssè, ta' bisa. Ka ibadah sè anyama hajji otabâ umroh nèka pajhât ta' padâ bân ibadah sè laèn, ta' bisa èkalako bâdâ neng bâjâ, ta' bisa èkalako bâdâ è Bandabasa, jhât kodhu mangkat. Bân biayana mangkat ka Mekkah, pajhât rajâ. Neng è ka'dinto kaulâ ajunan, tarètan, bi' Pangèran èajhâri, ayo jhâ' èman ka dhunnya, kèng untuk ngalakonè parèntana Allah. Nèka èajhâri. Nèka rajâ barokana ajunan bhâkal andi' na' poto katoronan sè èmanan ka ajunan ètèmbhâng ka pèssèna mangkèn. Èngghi, karna ajunan ngajhârin, ngajhârin èmanan ka ibadah daripada ka pèssè. Napa akibatta bâgi? Ajunan bhâkal andi' na' poto sè èmanan ka ajunan katèmbhâng ka dhunnya. Èman ka rèng seppo ka'dinto kan ibadah. Èman ka rèng seppo ka'dinto kabhâghusân sè rajâ. Èman ka ibadah padâ ka'dinto parèntana Allah. Èman ka rèng seppo parèntana Allah. Maka ajunan sè ta' èman ka pèssè kèng untuk ibadah, bhâkal èparèngè rejhekkè sè rajâ bi' Allah. Na'-kana' ajunan bâgi lebbi èman ka ajunan ètèmbhâng ka dhunnya. Polana bâdâ kadhâddhiyân tarètan sampè' orèng seppona nèka ngèk-ngèkan, buru pagghun èmellèaghi bodrèk malolo. Èman sè èghibâ ka kamar sakè', can polana 400.000, polana 1 juta ongkos, polana larang, ya. Èmellèaghi bodrèk bân arèya ngèk-ngèkan. Ketika madhâteng mantrè untuk èsontik, ghi' ètanya'aghi, "Bârâmpa ongkos èsontik?" Pas ngoca' 100, tinggal obât bhâi terros asontik, kèng. Anè kan èman ka dhunnya. Nah, ajunan sè ngajhâri na' poto lèbât Mekkah Madinah nèka tarètan bhâkal andi' na' poto sè nga' nèka. Bahkan jhâ' sakèng rajina ajunan ta' mangkat ka Mekkah, pas sobung omor. Nèka na'-kana' ajunan bhâkal ghâmpang paghi' ngoca', "Almarhum èbâdâllagina, almarhum èhajjiagina, almarhum èbâdâllagina, almarhum èhajjiagina, almarhum èkorbhânnagina, almarhum èkèka'ana." Bhâkal bâdâ nga' nèka paghi'. Karna na'-kana' pas aconto ka ajunan sadhâjâ. Èmanan ka ibadah, sementara dhunnya èsarè kèng ibadah lebbi menjadi prioritas. Ka'dinto dhâddhi. Mangkana rahasiana ka Mekkah Madinah ka'dinto bânnè ghun marè kawâjibhân, bânnè. Ka'dinto pajhât bhârâng masthè. Rahasiana Mekkah Madinah nèka tarètan di antarana adalah partèngka sè nyata è dâlem kalakowan bân arè. Terutama ana' ka rèng towa, terutama ana' ka rèng seppo. Itu. Mangkana ajunan dâpa' ka Mekkah Madinah, bâgi di antara sè bhâkal èalamè bâdâ sèttong ibadah nyamana sa'i. Sa'i ka'dinto tarètan, nèka alèng-lèng pèttong kalè poteran, bhender ghi? Poteran apa? Nah, pèttong kalè parjhâlânan nèka, bhender nèka. Ka'dissa' èmolaè dâri Safa, kemudian marè finish neng è Gunung Marwah. Dâri Jabal Safa, starta nyambhudhâ, kemudian akhèrra dâ' ka Jabal Marwah. Ka'dinto ca'èpon dhâbuna ulama, bânnè ghun sekedar ongghâ, toron, ajhâlân, ongghâ, toron, bânnè ghun sekedar ka'dinto. Ka'dinto bâdâ ma'nana sè cèlè, bâdâ. Di antarana lambâ' èngghi sakadhâr abdhina madâpa' cuplikan sejarah Siti Hajar ka'dinto nalèkana marèmbi' sè anyama Nabiyullah Ismail. Nabi Ismail ca'èpon sampè' molar karna aèng soso. Aèng soso dâri Siti Hajar ka'dinto asat, kerrèng. Saèngghâ sampè' èpodho' remma, podho' remma nè ta' bisa kalowar aèng soso. Nah, akhèrra na'-kana' bayi rèng jhât bhutona soso, bâ, aèng soso. Copot. Akhèrra nangès, tarètan. Molar, selar molar. Nah, di sinilah orèng seppo nèka pas kobâtèr. Dâ' remma tang ana' mon ta' nyoso. Mon pas tadâ' omor, dâ' remma tang ana' mon ta' nyoso, mon pas sakè'. Dâri asalla bâdâ neng è ratana, ongghâ Siti Hajar nèka ongghâ ka Sofa, nyarè pola è Gunung Sofa muncul sanajjhân aèr sadhâjâ. Nah, akhèrra dâri Gunung Sofa sobung kerrèng, tarètan, toron polè ka bâbâ. Sambi ajhâlân ajhik-jhik gitu. Sambi adhep ka bâbâ, ajhâlân ajhik-jhik ngabâssaghi aèng. Pola bâdâ sanajjhân ghun sagellas aèng. Sobung è ratana, sobung è Gunung Sofa, ongghâ ka gunung salajâna, tarètan. Ternyata è gunung salajâna samè sobung. Ta' aghili sanajjhân sacapcap, ta' kennèng ghibâ sanajjhân sagellas. Terros ka'dinto sampè' pèttong kalè, ali-bâli ka'dinto. Siti Hajar. Nèka pelajaran tentang orèng seppo ka ana' nèka sobung bâtessa. Thank you. Orèng seppo ka ana' nèka sobung bâtessa. Ma' ghân mogghuk bânnya'-bânnya' sakalè mon dhemmi na' poto. Èbâghi. Sè penting ana' kennyang, dinah mon ghun abâ' tekka'a lapar. Dan nèka èbuktèyaghi bi' Siti Hajar è peristiwa sa'i panèka. Sehingga pas termasuk daripada rukun umrah. Ta' sah mon ta' èkalako nèka, tarètan. Mangkana rèng-parèngnga Allah dâ' ka Siti Hajar ternyata è tombâna Nabi Ismail kènto ca'èpon, pas aghuli-ghuli, enga' rèng akarkar tana ghi sanè. Pas kalowar sombher aèng sè kènè', cèng ta' pernah pegghâ' sè ènyamaè Zamzam. Kennengnganna Zamzam manabi samangkèn, èngghi aèng Zamzam panèka loros neng-enneng è Multazam. Ajunan manabi nèngalè ghâmbhâr Ka'bah, dhâggi' ajunan nèngalè bâdâ labâng. Labângnga Ka'bah kènto ponapa nyamana? Dâri labângnga Ka'bah kènto korang lebbi 25 meter otabâ 35 meter ka adâ', kènto bâdâ bulongan-bulongan. Nah, di sinilah aèng Zamzam. Neng è ka'dinto lambâ' Siti Hajar bân Nabiyullah Ismail, sè padâna Nabi Ismail sè ghi' bâji nèka akarkar tana, pas kalowar aèng. Ta' bânnya', kèng ta' pegghâ'. Napa maksodda nèka, tarètan? Bahwasanya partèngka payana orèng seppo parjuwangan kaangghuy ngalakonè parèntana Allah, mabhunga na'-kana', dhâddhi salameddhân ka na'-kana', sanajjhân paya abâ'. Ongghâ ka ghunong salajâna, toron, ongghâ ka ghunong salajâna. Nèka pas akibat. Bi' Allah èberri' paparèng sè ta' pernah pegghâ', sè ènyamaè Ma'u Zamzama, bânnè ghun èrassa'aghi Siti Hajar bân Nabi Ismail, sampè' samangkèn kaulâ ajunan ngarassa'aghi ngènom kalabân aèng sè barokah. Bahkan dianjurkan orèng sè entar ka Mekkah jhâ' mabânnya' ngèbâ lè-ollè tasbih. È Jember bânnya' tasbih. Bân Dâbâssa bânnya'. Jhâ' mabânnya' lè-ollè songko', songko' kanto bânnya'. Gamis è kanto bânnya'. Napa sè bhâghus èghibâ sebagai lè-ollè, tarètan? Aèng Zamzam. Sè bânnya' bhâghus èghâbây lè-ollè aèng Zamzam. Ngèbâ ajunan dhâggi'ân langsung dâri Masjidil Haram, bâdâ-bâdâ jerigen ya kènto, bâdâ sè saliter, bâdâ sè 5 liter. Ngèbâ dhâggi'. Napa lè ajunan ora' wat-kowat, oh, ta' kawangi. Èngghi bâdâin pas dhâggi'ân lakban, pamapan, sabâ' ka dâlem koper. Mon kèng acarèta kabhutowanna masyarakat iki, èberri'in tasbih, èberri'in korma, bân èberri'in aèng Zamzam sè asli, pèrakan aèng Zamzam. Karna aèng Zamzam coma sèttong sombherra, bâdâ è Mekkah. Bâdâ è Mekkah, mon tasbih entar ka Bâlung bânnya', è Tanggul bânnya', kènto bânnya'. Bânnya' kabbhi kèng mon aèng Zamzam. Saompong kecuali sèttong tempat, sombher sè barokah, bâdâ è Mekkah Al-Mukarramah. Nah, mon bisa jhâ' por-campor aèng Zamzam. Ya, karna ta' ècampor aèng Zamzam ta' bânnya', ya jhâ' nya'-bânnya' aberri' ka orèng. Mon saorèng èberri' sagellas, lekkas. Mangkana mangkèn pas bâdâ akal, bâdâ gellas nè'-kènè'. Tekka nè'-kènè' jhâ' possa'è, terapas kèya. Jhâ' berri' bu-sembu. Nyembu kabbhi mon èberri' bu-sembu, jhâ' aèng Zamzam ghânèka. Sedikit, tarètan. Mon dhân ghulâ bâkto dâri Mekkah, ngghi, gellassa jhât pon kènè', aèng èberri' saparo. Gellassa jhât pon kènè', aèng èberri' saparo, sanèka jhâ'. Kan orèng sè aziarah nèka atos-atos. Kan orèng mon dâri Mekkah nèka, tarètan, orèng sè entar nèka asli cè' bhungana kassa'. Jhâ' terro barokana ongghu mènta du'a. Ta' terro ollè-ollè kassa' kecuali barokah du'a dâri sampèyan. Bhunga, tarètan, jhâu dâteng semma polè ka tatangghâ. Sampè' ngonè'è kassa', ngater ngonè'è kassa', ta' mènta bensin ka bânnya'. Mon kampanye laèn. Mon kèng partai grup laèn, mon grup ta' èberri' bensin, ta' jhâlân, ta' èngghi. Kèng mon nèka ta' bu-soro, tarètan, èsto ta' bu-soro. Empon buktèyaghi kejjhâ', mon ta' atanya tan-tarètan dâ' Jhello' Bârâ' Tèmor. Bilâ mangkat, ko' noro' ngater rèya, ko'. Rammè dhâggi', tarètan. Nah, orèng sè bhunga-bhunga nèka dâteng ka ajunan patot èberri'in pangaregghâ sè cè' larangnga, bânnè kalabân lè-ollè sè aropa tasbih, sè aropa ghâdhâ'ârân, tapè lè-ollè aèng Zamzam sè asli. Dhigghâl tekka ta' bânnya', sacap-cap kèng asli, abhâghusân bân sagellas kèng ècampor. Iyâ, tekka sakonè', tekka ghun gellas kènè', berri' saparo. Lah, ngènom aèng Zamzam nèka bâdâ partèngkana, tarètan. Torè san-mèsan malè onèng sampèyan. Nèka dhâbuna kèyaè, ghi, ngènom aèng Zamzam nèka, nèka jhâ'. Nèka jhâ' sakèng aèng Zamzam. Kèng jhâ' berri' nganèka sampèyan aèng Zamzam, lekkas sobung. Jhâ' ghâllu. Ngènom aèng Zamzam nèka kodhu tello kalè cordhâghân. Cordhâghân pertama, kadhi biyasa, pon ngawalin bismillahirrahmanirrahim. Manabi ta' apal du'a Arab, ajunan cokop anyo'on, pon, "Ya Allah, dhâddhiyâghi aèng Zamzam panèka barokah kaangghuy abdhina." Dhâddhiyâghi aèng Zamzam panèka barokah kaangghuy abdhina. Lah, mon èsebbhut barokah nèka jhâ' sèng panyakèt, bârâs. Jhâ' sèng kasossa'an èlang. Yâ, saèng rezeki bhâkal dhâddhi rezeki sè mora, sanèka. Nyo'on barokah. Ènom sakonè'. Conto nè. Marè ka'dinto sabâ' pon, moy-tamoyan lu polè. Mon kasokan ngènom, ènom polè. Du kalè ngènom, ngènom tello kalè pas sobung. Kènèng, jhâ' sampè' lebbi dhâri kènèng. Bhunten ta' dhâddhi dhusa, kèng partèngka nèka èajhârraghi bân hukum. Tello kalè cora dhâghâr. Ngènom sakalèyan, sabâ'. Kasokan ngènom polè, terrossaghi sampè' tello kalè pas sobung. Aèng Zamzam sunnah ngènom jhâ' parè-karè. Jhâ' parè-karè. Manabi aèng biyasa ajunan nèka arè-karè ta' dhâddhi masalah, nah, ghun coma dâpa' ka dhâbu mubazir. Mubazir. Tapè manabi aèng Zamzam, tarètan, bhâghus èpasobung. Karna ka'dinto aèng sè barokah. Sadhâjâ para nabbhi, nèka, terutama Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, ka aèng Zamzam nèka, tarètan, sangat menganjurkan. Bahkan bâdâ sabâgiyân ulama adhâbu benar-benar dhâddhi tambhâ. Mangkana, "Ma'u Zamzam lima syuriba lahu," ca'èpon dhâbuna Kanjeng Nabi. "Ma'u Zamzam," dhinèng aèng Zamzam, lima, panèka kaangghuy bhârâng, syuriba sè èènom, ponapa Zamzam, syuriba lahu. Apa ca'èpon niyat, ca'èpon? Mon niyat èkaghâbây tambhâ dhâddhi tambhâ, mon niyat èkaghâbây barokah kaangghuy kabhungaan abâ', bhâkal dhâddhi barokah kaangghuy kabhungaan abâ'. Mala abdhina pernah ollè dhâbu dhâri sala sèttong ghuru, kennèng ghâbây sarat. Torè èkabâlâ kèng kèyaè wong ghun sè ahli. Kèng nèka bocoran sè ghun nè. Anè, ca'èpon ajunan andi' aèng Zamzam sè asli, tarètan. Mon bisa sè èghâbây atawaf. Sanajjhân sakalèyan tawaf, pèttong kalè lèng-lèngan ghibâ. Jhâ' sè nèka aèng Zamzam ghibâ tawaf lu. Nè. Pas ajunan nyarè sarka sè bâdâ neng è dâlemma Masjidil Haram. Sè bâdâ è dâlemma patawafan. Bânnya' sarka, tarètan. Sarka sè maksod bânnè sarka plastik, rombo. Bânnè. Kadhi bâdâ orèng ngènom, bisa ngènom aèng Zamzam, dhâggi' neng è Masjidil Haram bâdâ bâddhân gelas. Nèka kadhâng bân orèng èbuwâng. Lopot, ta' ghâgghâr ka sarkana, kadhâng ghâgghâr ka lantai è bâbâ. Kala' nè. Ana, ghunthèng pacor-ancor. Sarka sè bâdâ è kennengngan patawafan nèka, ca'èpon pas campor bân aèng Zamzam. Sèttong, ter-terraghi, Pak. Misalkan di toko, ter-ter è toko. Misalkan roma, è bârri'na paghâr lè salamet, ter-ter, ca'èpon. Sèrangaghi. Kènto, ca'èpon dhâbuna ru-ghuru, ampo dhâddhi wasilah kaberkatan bân kabhungaan bân kasalameddhânna orèng sè bâdâ è dâlem. Mon neng è ka'dinto èkabâlâ aman. Mon neng è lowar ta' èkabâlâ. Sobung rèng tara ghâppo. Èkabâlâ kabbhi. Hadirin para tarètan jamaah umrah sadhâjâ sè abdhina molja'aghi. Sakadhâr maènga' dâ' ka ajunan, beberapa bulân ka'dinto bhâkal dâpa' ka masa yang sangat bahagia. Matoro' ka ajunan ketika dâpa' kaberangkatan, bâ' bilâ jhâ' ghâ-nyegghâ orèng sè ngaterra, jhâ' nyegghâ. Kakadhâng bâdâ tatangghâ dâ' jhâ' lobâr atèmor nèka ngaterra. Ampon ajunan jhâ' adhâbu, ko' ta' èhlas, ko' tako' riya, ampon jhâ' adhâbu nga' ghânèka. Èhlas bân ta' èhlas, riya bân ta' riya, terro èalemma bân bhunten nèka urusanna atè, tarètan. Urusanna atèna ajunan bi' ka Pangèran. Orèng sè ngater kèsa' jhât bhunga terro ngater ajunan, terro dâpa' kèya kèsa'. Terro mèlo duwâna ajunan kèsa'. Tèngghâl jhâ' lang-lang kèsa'. Kèsa' ta' mènta bensin ka ajunan, bahkan nabâk dhibi' kèsa', nyango dhibi'. Èngghi. Jhâ' lang-lang kèsa', orèng 20, orèng 30, tèngghâl terros, Pak, toron. Kèsa' sobung laèn tojjhuwân, jhâ' terro ngormadhâ ajunan, mabhunga ajunan, bân terro èdu'aaghi, lebbi ajunan terro dâpa' sakalè. Bân ponapa sè ampon èkalako bân tan-tarètan kaangghuy mabhunga ajunan sè berangkat, jhâ' kaloppaè dâpa' mangka du'aaghi. Ka'dinto mènangka tèngka kaangghuy males kabhâghusânna tarètan. Carana adu'a jhâ' tebbhutong sèttong abit ghâllu. Nyamana nèka, nèka, nèka abit ghâllu. La cokop orèng-orèng tan-tarètan abdhina, orèng-orèng sè bhâghus ka abdhina, kanca-kanca abdhina, tatangghâ dâ' jhâ' lobâr tèmor, sanèka paberta. Mon pas ètolès, nangès noto, aduh. Ta' marè abit. Jhâma' kabbhi Pangèran sè onèng, tarètan. Insyaallah, ajunan bhâkal dhâddhi orèng sè ngawwalin mangkat ka Mekkah kalowarghâna ajunan bân bâdâ tatangghâna. Allahumma amin. Samolèna dâri Mekkah, dhâggi' dheng-dhâddheng rèng-orèng can ghellâ' kèsa' kodhu du'aaghin. Mangkana partèngkana orèng manabi dâri Mekkah, nga' nèka ca'èpon ru-ghuru nè. Sampèyan èdhâtengngè tamoy. Tamoy sè dâteng ka sampèyan kan asalaman. La asalamna sampèyan bân tamoy laèn bân ta' dâri Mekka, tarètan. Laèn. Akadhi ghi' bhuru salaman biyasa. Kèng mon ajunan pon dâri Mekka, bânnè nga' kassa' salam. Carana kodhu aghelluk. Aghelluk dâri sè kanan ka kacèr. Jhâ' bâlik, bânnè dâri sè kacèr ka kanan. Sè kanan ka kacèr. Dhâddhi ghellun sè kanan kadhâ'. Dhâddhi ajunan negghu' tanang, pas ara'aghi ka bâu kanan. Nah, sanèka. Pas bhuru ka bâu kacèr. Napa du'ana? Ajunan simpel, manabi du'ana ajunan sèttong bâ'na. Dâr tekka' hajhât kèya bâ'na. Nah, mon orèng sè asalaman ka ajunan, sè aghelluk ka ajunan, du'ana duwâ'. Dâr ètarèma'a ibâdâna bâ'na, dâr èghântè'ana nafakana. Yang kabânnya'an orèng sèttar ta' onèng ka du'ana bâ'na. Adâ' sè adu'a, ghuru. Ghun karo amin, amin nèko. Mon sè entar ka ajunan, du'ana duwâ'. Dâr ètarèma'a ibâdâna bâ'na, dâr èghântè'ana nafakana. Sanèka. Mon sampèyan sèttong du'ana bâ'na, dâr tekka' hajhât kèya bâ'na, Ka'. Ngartè, ghi? Kèng asalamna bân aghellukna kodhu lakè'-lakè', ghi. Jhâ' lakè' binè'. Nah, sènga'. Jhâ' lakè' binè', polana dâri Mekka, mara, Bing, mara, Bing. Ayu, jhâ', jhâ', jhâ'. È bengko bâdâ polana dâri tan bâdâ. Teppa' matè por-compo'. Insyaallah, bi' ghulâ ghi' majhâdhi' tello popo bi' tan ghulâ. Ghi' mèn ghi' buru molè dâri Mekka, nè kabbhi èolok. Mara tan-tarètan, na', mara sè asalam nèko. Sampè' ka binèna èolok kabbhi. Mara, Lè', mara, Lè'. Teppa' ka ghulâ, nyorot, nè. Kènè' binè' nyorot, kok. Ghi' èghelluk. Sè pentèng lakè'-lakè'. Nèka mungkin sekadar malè ta' bân-abân kaangghuy praktek kadhu kalèna. Ponapa-ponapa sè parlo ajunan atanya, ngèrèng atanya. Dâri sango, dâri persiapan bhârâng-bhârâng sè kodhu èghibâ, ponapa'an. Manabi praktekka akadhi ibâdâ, jhâ' kobâtèr ajunan bâdâ sè abimbing, kong-langkong kèyaè ngèrèng. Selain dâri kèyaè, bâdâ petugas jhughân sè ngèrèng ajunan nèka, jhâ' kobâtèr, maca'an apa, ta' osa ngapallaghi dan ta' osa, bâdâ ampon sènto. Akadhi ketika tawaf, du'a, ponapa'an, ètonton ampon. Sè nonton maos sè parangè ajunan noro'. Sanèka. Dhâggi' teppa' kennengngan-kennengngan khusus, dhâggi' bân petugas èpakon toju' ajunan. Torè toju' kanto adu'a, napa sè èkadu'a, sè parlo èkadu'a ka Pangèran adu'a neng kanto. Sanèka. Mon partèngka sè jhât bâdâ è buku, kèsa ètonton, ghi' ta' osa kobâtèr. Nyara, manabi parlo bâdâ sè atanya, kurang lebbina dâri abdhina, sowara'atu wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.